A movie hung kipat pat chun goju tina ju in numei khat hin nao jong anei gon ahi. Hiti chun genthei tah in nao anei jou jou chun anaocha chu aven ahile pasal vam kekei khat ana hin ahi. Chikhang laiya miten Pathen a ana nei u chu Zeus ahin ahi. Hiche chapang jong chu Zeus thisan le mihem thisan a kihal ding ginchat ahi jeh chun amin Hercules asah tauve. Hiche chapang chu a Pathen Zeus o le mihem thisan kihal ahi jeh chun mihem sanga jong hat jo te ding ginchat ahi. Chuphat chun Zeus jinu a Pathen nu chu a engse in hiche mihem toh kihal thisan chapang chu tha ding lung ahin gong tan ahi. A engset jeh chun Hercules that dingin gul ni hi asol tan ahi. Hinlah Hercules chu mihem le Pathen thisan kihal ahi jeh chun ahat in gul teni jong chu beikhen chan athat tan ahi. Phat ahung che che in ahile Hercules jong chu ahung gollhang tan ahi. Hiche lai a gamsunga lengpa chun toh ding phabep Hercules chu mihem le Pathen kihal ahi jeh chun aseipeh tan ahi. Chuin Hercules in jong angapchat jeh chun achem akiman in gamlang chu ajon tan ahi. Silah khat ahin ading in ahile, twi lah chun phulou helouvin sam lu sagi nei khat ahung doh in ahile, Hercules in asun chan deh tan ahi. Abanin ngalchang pa toh akidel in ahile, chujong chu athat kit tan ahi. Abanin hiti chun songko khat ahung in ahile, humpi bahkai toh akidel in ahile, ajo lou phat chun ama jong aleng lut in akha kah uvin ahile, athi tan ahi. Hiti chun Hercules hatna le boltheina chu mun jousea ahung kithang tai. Nilhah khat hi Hercules sopipa hi agalmiten ana man uvin tha ding mat ding ana got tauvin ahi. Chuphat chun Hercules jong aga chen, agalmi chujat chu achangin aga that soh kei in anaopa chu ahin huhdoh tan ahi. Chuin atoukhom uvin chomkhat aga kihoulim uvin ahile, gam khat a lengnu khat hi ahungin ama chu Hercules kimupi a hung ahi. Lengnu chun aseiyin, "Gamsung uva gal le tol um jeh chun nangho loi kithopina kangaichat tai," atin ahi. Chuin aloi hon, "Nagam uva kahung uva gal kahung bolpeh uva ipi neipeh diu ham?" atin ahi. Chuin lengnu chun adonbut in, "Nahung poupou le kapan sana dimset anei e, chuchu nadei jat jat nakilah thei u ahi," tin ajol tan ahi. Hitia lengnun achuti jol phat chun Hercules le aloi ho chu anom tauvin ahi. Ajingin Hercules le aloite chu akinoptona bang uvin ahung tauvin ahi. Lengte in mai langa chun avet nau le statue lentah khat numei lima kisem khat aumin Hercules in koi ham tin adong tan ahi. Lengnun adonbut in, "Ama hi ka Pathen u Zeus loinu ahin, ama jana a statue lentah khat kasem uva katun u ahi," tin asei tan ahi. Chupet tah chun chapang khat ahung lhai phei in ama chu lengnu chapa ahi. Lengnu chapa chun Hercules chu avet nom lheh, ajeh chu ahatna ho, aboltheina ho chu kithang mama dan ahi. Anilhah langin alengpa uvin akimupin Hercules chu hitin asei e, "Gamsung u hi melmaten alukhum jingin, nakithopinau kangaichauve. Chule hiche kamelmateu chu moh mimi ahipouve, thilha tobanga magic jong ahet uva, adeidei abol thei u ahi. Chea chu Pathen tobanga hat mi kangaichat nau ahi," tin asei tan ahi. Chuin Hercules in adonbut in, "Ipi hile gal a ding chun kigotna khat nei phot phot ute," tin availhah tai. Ajingin kho ahung vah in ahile sepai ho chu training pe dingin Hercules jong ahung doh tan ahi. Lou natong mi in a um ngen ahi jeh chun sepai ho chun thepna khatcha anei lou jeh chun Hercules chu alungkham lheh in ahi. Hiti chun mi themkhat line in akigolsah in, "Tua hi nahat nei nahat lou ham i check diu ahi," tin amaho lah a aloi ho khat chu bang chu atumsah in ahile ajal deh tan ahi. Chuin Hercules alungkham lheh in, "Hiti pia hi gal ibol u le ibonchauva ithi gam diu ahi," tin alungkham lheh tan ahi. Chule sepai ho jong chu training avat dan ho jong chu ahin hedoh in, chuchun training hoitah a pe ding, phat chomkhat kikhel be ding ti chu lunggel ahin nei tai. Chunilhah chun Hercules le asepai lamkai themkhat toh chun gam umdan ho chu map ho ave uvin, gal bol ding dan chu aseikhom tauvin ahi. Meeting kichai in ahung potdoh le chungchonglha ana vah in full moon jan ana hin ahi. Hichun Hercules jong lunghel tah a kigel laitah chun lengnu chapa chu ahung doh in Hercules chu ahung kimupi tan ahi. Chapangpa chun aseiyin, Hercules, nang tobanga kahung let tengle kahat nom e, atin ahi. Chuin Hercules in, ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, tin akhi chu ahin ladoh in, chapangpa chu apetan ahi. Anu koma chun, kachapa kape got na hin, ama joh kipe tante, tin aseiye. Ajingin training chu apan kit tauvin ahi. Hercules le aloi hon kimatchal a sepai ho chu training hoitah a apeh phat uvin, hiche sepai ho chu ahung them tauvin, gal bol dan themkhat ahin he tauvin ahi. Chuin Hercules ahoulimin, jingle gal kona iche diu ahitai, tin aseiye. Ajingin Hercules le sepai ho jouse chu ahung kitol uvin, gal konin ahung tauvin ahi. Ahung vah le lampi a chun mithi long tamtah, melse tah kithat dimset ana umin, amaho jong tija tah in tichu ave uvin ahi. Chuin lengpan aseiyin, amaho hi kasepai ho ahin, ikichat chatna diuva galmi ho hin atha uva lampi a ajam u ahi, tin aseiye. Chuphat chun Hercules in jong thupeh aneiyin, nasakol koi lhauvin, kenga iche diu ahi, tin thupeh anei tai. Tichun kengin ahung kijot uvin ahile lampi a chun mithi melse ho chu ana dimset in, athilong chunga chun vanga ten asa chu ane uvin, atou uvin ahi. Hitia kicha tah a atoi jing laitah u chun leinoi a pat in agalmi teu chu ahung toidoh in akisat chat to den tauvin ahi. Chuphat chun Hercules in jong gangchel in asepai ho chu akou khom in position hoitah in akisem in apang tauvin ahi. Hiche agalmi ho chu thinglhang mi ahiuvin, kichat um a um thei ahiuve. Hitichun bahse jep in ahung kijep to pai tauvin ahile, alang alang in tamtah athi uvin. Tichun Hercules ho jong chun anana in ajou tauvin ahi. Gal ajo jo chun lengpa chu lungkham tah in ana kigel tan ahi. Chuin Hercules in, ipi nati ham, tin adong in ahile, lengpa chun, kasepai jam khat thi tai, abana kon isatpi dem, tin asei tai. Chuin Hercules in, kaseipeh pehpeh nahi lou ham, nasepai ho hi training avat uve, gal sat phat ahi naipoi kati lou ham, tin aseipeh tan ahi. Chuni jan a imun u chun Hercules amang ahung sen, amang a chun aji achate chu mi khat in athapeh soh kei in, chule uicha ganhing lu thum nei khat toh hin akidel khovah kei e. Hercules jingkah ahung tho tho hin aloipa hin polanga ana ngai in, janlhah a namang a namu chu tu jingkah in doithem khat in kakoma ahung sei tai, namang a namu chu atahtah ahi. Chule naji nacha thi chu lengpa in bol dinga kilom naseipeh ho nabol lhing lou jeh ahi, atipeh tan ahi. Ajingin galsat dingin ahung dingdoh kit tauvin ahi. Lengpa in amelmate chu aga ven ahile, atamval behseh jeh chun ajo diu hinam tin alungkham tan ahi. Hinlah Hercules in lungthim neitah a kisattopi jeh chun agalmite chu beikhen chan jo thei in aumin ahi. Chuin agalmite lah a lamkai penpa chu sakol ahin kichoi in Hercules chu tha dingin ahin del tan ahi. Hercules in asakol pumin adomin aleh in ahile, akijil lhun ana thi alengdoh tai. Amelmate lamkai penpa chu ahin man uvin ahin kailut tauvin ahi. Chuin amelmate lamkai penpa chun Hercules jah a, ibola ama langa hung napan a kei hi neitha got ham? Hetoh chet le chun ama lang sanga kei lang joh napan ding ahi, atin ahi. Chuin Hercules in ipi sei nei a chupa hin tin lungkham tah in agel in ahi. Chuin khatpan asei kit in ama jong phalou ahi tin asei e. Chuin nilhah chun lengpa in gal ajo jeh in party lentah khat akouvin ahi. Amelmate lengpa jong chu akoma kihen ahin mi jousen avet ahi. Achanu lengnu jong chun aven ahile avet lel phat chun achen theitui achoiyin hiche amelmapau chu aga donsah in ahi. Hiche jouse chu Hercules in ana mu kit in ahi. Hiche phat chun lungthim in alungkham lheh tan ahi. Chun alheisuh jal in lengnu chu aga kimupin, ipi nabol na ham, ipi ham thuguh kisel hi neiseipeh in, tin adong tan ahi. Chuin lengnun jong ahin sei tan ahi. Hiche lai gamsunga lengpa hi adihtah chu kajipa hiding ahi. Hinlah kapa in agam aduchat jeh in kajipa hi athat tan ahi. Hinlah tua leng melmapa hi kajipa noiya pang ahin, ama hi leng didol tah ahi. Hinlah kapa in atha got jeh a jam manga gal abolkhum ahi, tin aseipeh tan ahi. Chuin Hercules jong lunghang tah in lengpa kom chu ahin jon tan ahi. Lengpa koma, ipi nabol na hitai nakisah ham, tin asei in ahile, lengpan jong, eini kah imacha thu umpoi, eini kinoptona chu gal nahung bol a kin, nanga dinga nalalman, nacholman, sana kapeh chu ahi jenge. Hiche chun sana nakilah a, nache ding ham, ahilouleh na um a kanoiya na natoh ding ham, tin asei in ahile akinel sang lhon tan ahi. Chuin Hercules in, nanoiya hi natong dinga neiginchat ham, tin asei in ahile sana chu ahin kilah in inlang ahin jon tauve. Sana dimset set ahin kipoh uvin, hitichun ahung potdoh tauvin ahi. Chuin Hercules in ajet akom ho chu lampia um ho chu aga ven ahile mipi ho chun thipchan in ave uvin, alungthim uva Hercules chu um le tin angaichat dan u chu Hercules le aloi ho chun amu thei tauvin ahi. Chuphat chun asana chu ahin lelhan, ache nom nom, che vo, kei kom ding ahi, ahin ti tan ahi. Chuin aloipan, angol thim nahi a, tua hi nalung nakhel kit nam? Sana le chang tauvin, ipi nadei be ham, iche loule ipi ibol diu ham, atin ahi. Chuin Hercules in jong, ache nom nom cheuvin, kei vang lai kom ding ahi, mipi neingaichai, tin asei tan ahi. Chuphat chun Hercules nungjui dingin aloi ho jong chu asanau ahin lelhan, hitichun aum den dingin aum tauvin ahi. Hinla aloipa khat pa vang chu adachat lheh jeh chun sana jouse chu akipoh in sakol a ache tai. Chuin Hercules le aloi ho chu ahung lenglut uvin, lengpa lolmeh dinga ahung lhailut chet uleh, sepai ho chu kigosa dimin aum uvin, aumkol tauvin ahi. Achanu lengnu jong chu amat u ahi. Chuin lengpa chun aseiyin, Vo Hercules jong mingol, kasepai ho la nahilche gam tan, thipna nape gam tan, tua ipi bola nei tek got ham, tin khatvei akhen polah uvin chain in ahen tauvin ahi. Hercules chu chain in ahen tauvin ahile, iti akitom vangin akitomdoh jou tapon ahi. Chupet tah chun sepai lamkai khat ahungin uicha thum ahung kipoh in ahi. Chuin Hercules in uicha gin ho chu angai ngai in ahile, masanga amanga amu uicha tah chun ahung kilou tan ahi. Chuphat chun sepai lamkaipa chun, najet kha am hiche uicha ho hi, hiche nahet kha ding katahsan e, ajeh chu najinu le nachate katha chu, chu uicha ho hi kapui a kanehsah ahi, tin asei tan ahile, Hercules in chupa chun aji achate atha chu ahin hedoh in, alunghang behseh in apeng tan ahi. Chuin lengpan thupi ahin nei pei in, kasei ngailou sese chu ban tha thauvin, kachanu jong chu thatdoh uvin, tin thupi ahin nei nei le, achanu chu ahin kaidoh uvin, aloltan ding ahin ti tauvin ahi. Chuin Hercules alunghang val behseh in, Jongsan gol, tin apheng tan ahi. Chuphat chun aloi ho chun, Hercules, tatchapa, bol tang, tua nabol loule itile najo dem, kitom in, tin atil uvin ahile, Hercules jong chu ahung kitom in ahile, tichun chain ho chu ahin domdoh in, sepaipa chu ajep pei ngal in ahile, athi chet tan ahi. Chuin uicha ho chun ahin attack uvin, chuphat chun Hercules jong alunghang in uicha ho chu ban nei chan akaolih, amehlih sohkei tan ahi. Aloi ho jouse ahin lhadoh in, hichun Hercules jong gal bol dingin ahung kon tan ahi. Gimnei tah ahung lhaidoh le, sepai lamkaipa chun Hercules koma chun, nasam asao val e, kichen, atin ahi. Chuin Hercules in, kasam sao le sao lou nang thu ham, tin asunlih tai. Chuin aban nasei be kit le, katha be ding ahi, tin ahin dalha tan ahi. Hitichun Hercules polanga ahung potdoh in ahile, sepai tamtah in polanga chun ana chan tan ahi. Sepai hon aum kolchah khe phat uvin Hercules le aloi ho chu abon uva thi diuvin aum tauvin ahi. Chupet tah chun aloipa, ijua vahmangpa chu ahung nung kit in, Hei loite ho, kei kaum nai, lungkham hih uvin, tin ahung peng tan ahi. Chuin chapangpa that gopa chu ahin kaplih in ahile, atichun akidel pei kit tauvin ahi. Hitichun sepai ho sese le Hercules ho loi ho akisat to uvin ahile, jobut ahi tapoi. Hercules jong chu thalchang khat in amal phe laitah akha tan ahi. Tichun ama jong lunggel anei in, ipi kilo le kijou ding ham tin lungkham tah in inchung langa chun ajam to tan ahi. Aloi ho khat le ni jong athi pan tai. Hichun sepai lamkaipa chun, dellut uvin, that chai uvin, tin ahin sam kit in ahile, Hercules jong lunghang behseh in inchung langa chun akal touvin, Zeus statue lettah nunga chun akisel tan ahi. Hitichun akigel gel in ahile, hiche statue hi kasot lhuh lou le boi tai tin, hiche statue chu son kitin ahin son in ahile, sepai tamtah hung ho chu adel phan, tamtah athi tauvin ahi. Hitichun athimo chengse jong chu lengpa langa chun ahung jam in ahi. Ahalse lentah khat ahung in lengpa jong apeng pen tah in adel phan ahile ama jong chu athi tai. Hiche statue lettah mi ijat ham kithoa sot jou lou chu Hercules in asanga sot jeh chun Hercules chu Pathen mong ahi, ahilouleh Pathen toh kihal mong mong ahi ti chu mi jousen ahin tahsan tan ahi. Chuphat chun sepai ho jouse chu angsunga abohkhop uvin, ama chu lengpa dingin title achansah tauvin ahi. Chea pat chun Hercules hatna le minthanna chu vannoi pumpia ahung kithangin, tuni geiyin akithang tan ahi. Hiche thusim hichan chu akichai tai. Thank you for watching.